Sto sola, non esisto, aspetta, la donna tu lo spera, da dove stai con me? Senza te con ma già va, tu sei una bella figlia mamma, da dove stai vicino a me, tra se tutto cosa a te cammina, sola, sola, attesa, sempre a te lo spera, da dove torna a me? Grazie a tutti.